Ці раздражняе палякаў беларускі акцэнт? Ці могуць беларусы адчуць сябе на 100% сваімі ў Польшчы? І што для гэтага трэба зрабіць? Мы запыталі пра гэта поліка палякаў на вуліцах Варшавы? Давайце глядзець. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Czy przeszkadza Pani wschodni akcent Białorusinów, jak rozmawiają po polsku? Nie, generalnie troszkę przeszkadza, no ale to tak samo i u Ukraińców, i u Rosjan. Tak samo my Polacy. Jak możemy my ci jedziemy przeszkadzać. gdzieś do Niemiec, to tak No, samo mamy prawda. akcent, który od razu jest charakterystyczny i to się zwychwytuje. No. Ale nie ma z tym problemu. Czy Pani przeszkadza wschodni akcent Białorusinów, kiedy rozmawiają po polsku? Nie, absolutnie nie. Uważam, że Polska jest bardzo fajnym, powinna być otwartym krajem dla ludzi Tak jest. wszystkich narodowości, więc absolutnie mi to nie przeszkadza, nie. Kompletnie nie. Mam mnóstwo znajomych na Białorusi. No zresztą tam duża Polonia została przecież, także nie mam żadnych z tym problemów, kompletnie. Nie, zupełnie nie. To akurat zupełnie mi nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi, dlatego że w tej chwili świat jest dla wszystkich. My jedziemy do Stanów, czy gdzieś jedziemy do Niemiec i też nie mamy akcentu niemieckiego. No bo skąd? To mamy być wyganiani czy prześladowani. Nie. Nie, proszę pana, ja jestem z Lublina i jak jadę na zachód Polski, to wszyscy mówią, ale ty śpiewnie mówisz. No po prostu im bardziej na wschód, tym ten zaśpiew jest większy. Zupełnie mi to nie przeszkadza. Wiem Tak też. samo jak twardy polski u przybyszów z zachodu. Niemców czy Anglików też mi to nie przeszkadza. Wiem, o co Pani chodzi. Też mieszkałem przez 4 lata w Lublinie, to tak jest. No. Tak. Dobrze, dziękuję Pani. Czy nie przeszkadza Pani wschodni akcent Białorusinów, kiedy rozmawiają po polsku? Nie, w ogóle nie. Tym bardziej, że teraz no też, ja nie rozróżniam na przykład akcentu Ukraińców, jeżeli mówią po polsku na przykład i Białorusinów. Nie wiem, a powinnam rozróżniać? Czy... No, wiele Polaków się skarżą, że jest odczuwalny taki akcent, taki inny. Wschodni? Nie, Tak. nie. Ja też pochodzę ze wschodu Polski, także my mamy też taki zaśpiew. Ponoć ja go nie mam, ale chodziłam do lokopedy, więc jest wypracowane. Wow. Tak, ale mamy... Ale nie, w ogóle mi nie przeszkadza. Tym bardziej, że teraz dużo jest obcokrajowców w Polsce, czy to właśnie Białorusinów, czy Ukraińców, także nie mam z tym żadnego problemu. Tym Super. bardziej, że sama też byłam za granicą, pracowałam za granicą, więc pewnie polski akcent też miałam. I nie było nigdy z tym problemu, przynajmniej nikt mi o tym nie mówił. Jestem osobą otwartą na inność, na innych, nie przeszkadza mi. Koło mnie, koło mojego mieszkania mieszka rodzina Ukraińców. Mówią już polsku, ale jeszcze nieperfekcyjnie i akcentem ich zupełnie nie przeszkadza. Moje pokolenie się uczyło rosyjskiego, ja do dzisiaj po rosyjsku mówię. Też jak mnie słyszy Białorusin czy Rosjanin, to powie, że mówi pani z innym akcentem, ale to nie powinno nikomu przeszkadzać. Super. A Pani? Absolutnie nie. Lubię wschodnią kulturę, łącznie z tym, że się kiedyś uczyłem języka rosyjskiego, co prawda, ale nadal staram się nim, mimo wszystko, w nim się porozumiewać. Nie, o ile mówią płynnie, to nie, bo to już to tak samo jak teraz Ukraińców jest też dużo, mówią z akcentem, ale póki się wszyscy dogadują. Jest to normalne, tak jak w przypadku języka angielskiego. Tak samo też akcenty możesz wyczuć, jak rozmawiasz z Włochami, jak rozmawiasz z Francuzami i tak samo tutaj też wyczuwasz. Ale jak mówią wszystkie słowa po polsku, to z każdym się dogaduje. Czy Panu przeszkadza wschodni akcent Białorusinów, kiedy rozmawiają po polsku? Nie, mój dziadek miał podobny akcent. Ja jestem w ogóle ze wschodu, z Lublina. No i mnie to nie przeszkadza. Ja zresztą rosyjski język lubiłam. Uważam, że to jeden z piękniejszych, bo ten akcent, zaciąg też jest taki fajny. Czy Panu przeszkadza wschodni akcent Białorusinów, kiedy rozmawiają po polsku? Nie wiem, nie zwróciłem na to uwagi, tak? Mi wręcz się podoba. Tak, raczej myślę, że tak. Mnie to nie przeszkadza nic.
Nigdy nie przeszkadzał. Mogą mówić jak chcą, oczywiście ja rozumiem co mówię, ale akcent nigdy mi nie przeszkadza. Nie, mam akurat kolegów w pracy też z Białorusi. Także nie. Znaczy, co powinien wiedzieć Białorusin, żeby stać się swoim tutaj? Co powinien wiedzieć? Nie wiem. Po prostu chce chcieć być z nami. Ja wiem, no po prostu nie wiem, co powinien wiedzieć o Polakach, że chyba jesteśmy przyjaźni. I na pewno są mnie się czuję po prostu, no jakby powiedzieć, spokój, nie wiem jak to powiedzieć, przyjaźń. I Białorusin, i każdy inny obcokrajowiec, wszystko jedno, Ukrainiec, Amerykanin, z Grenlandii, czy nie wiem, z równika, powinien dostosować się do naszych norm. Znaczy zachowywać się, robić tak jak my wszyscy tutaj. Ani lepiej, ani gorzej, ani się bardziej starać, ani się mniej starać. Po prostu tu żyje, przestrzega naszego prawa, przestrzega naszych norm i to wszystko. Historia to jest gdzieś tam, no. Wie pan, u nas to troszeczkę inaczej chyba. My tak troszkę inaczej. No, dla nas chyba jest bardzo istotne Białorusin czy Ukrainiec. Dla nas to jest chyba wszystko jedno tak naprawdę. I jeszcze, co powinien wiedzieć Białorusin, żeby stać się swoim w Polsce? Bardziej akceptowanym może. Nauczyć się polskiego przede wszystkim. Dobrze rozmawiać. Nie robić afer niepotrzebnych, powiedziałabym, bo to do niczego im nie jest potrzebne. No zresztą nie każdy jest taki sam, tak? Różni są ludzie. Wydaje mi się, że cały świat jest dla nas wszystkich. I nie róbmy z tego różnicy, nie dokładajmy sobie problemów do pióra. I tak jest dużo, a po co jeszcze więcej? Co powinien wiedzieć Białorusin o Polsce, żeby stać się swoim? Że Polska to kraj przyjazny, gdzie większość ludzi jest do nich przyjaźnie nastawiona, jest grupa ludzi nieprzyjazna, ale w Polsce można się nowo urządzić. Można żyć w spokoju. Rusi, żeby stać się. Swoim. Bardziej akceptowanym, może bardziej tak asymilować się do Polski, do Polaków. Znaczy ja myślę, że powinien właśnie, tak jak dzisiaj, Dzień Flagi, nie? Jutro jest, świętujemy Dzień Konstytucji 3 maja, no więc powinien uczestniczyć w tym życiu kulturalnym i społecznym Polaków. Wtedy myślę, że asymilacja będzie dobra. Poznać swoich sąsiadów, obok kogo się mieszka, w mieszkaniu, tak, czy w domu. Przede wszystkim być z Polakami i wtedy asymilacja już tak naturalnie nastąpi. Z doświadczenia wiem, bo też pracuję za granicą, więc doskonale rozumiem wszystkich Białorusinów, którzy chcą tutaj lepszego życia, ale myślę, że to jest niemożliwe w pierwszym pokoleniu. Po prostu nigdy to nie będzie możliwe, dopiero będą w pełni akceptowane dzieci bądź wnukowie. Niestety tak mi się wydaje, że zawsze będzie ten, nie chcę powiedzieć obywatel drugiej kategorii, ale jednak zresztą sam się będę czuł bardziej zawsze Polakiem niż osobą, która ja akurat w Norwegii pracuję, tam się w życiu nie poczuję Norwegiem. Będę zawsze Polakiem po prostu. Może moje dzieci jakby tam mieszkały, może by miały szansę, chodząc tam do szkoły, do przedszkola, gdziekolwiek, ale nie, jednak w pierwszym pokoleniu wydaje mi się, że nie. Ale uwaga, Białoruś ma bliżej kulturowo jest do nas i wydaje mi się, zresztą byliśmy kiedyś też w jednym państwie, prawda, przynajmniej częściowo. I wydaje mi się, że też nie można powiedzieć stuprocentowo, że nie, gdyż właśnie jesteśmy bardzo zbliżeni kulturowo. Językowo również, bo nie znając białoruskiego, jego w 100% rozumiem. Bo przede wszystkim szanować naszą kulturę, tak? Czyli zachowanie, tradycje nasze, kulturę. I żadnych problemów nie widać. No. Tym bardziej, że tak jak rozmawiam z tymi osobami, co znam, to praktycznie oni mają małżonków, współmałżonków mają często Polaków i raczej wszyscy się dobrze zasymilowali. No. Także tutaj nie można nic powiedzieć złego o Białorusinach. No. I co powinien wiedzieć Białorusin, żeby stać się swoim w Polsce? Białorusin nie musi się stawać swoim w Polsce i tak was przyjmiemy. Dzięki. Dziękuję panu bardzo. Chcieć ją zrozumieć. Mamy syna w drużynie, jest kolega, który z Białorusi przyjechał, jego rodzice uciekli po tych protestach kilka lat temu. I no, mówi trochę inaczej, słychać, ale
widać, że oni chcą tutaj być. Nawet ojciec ma zdjęcie z Tadeuszem Kościuszką na profilowym, także wystarczy chcieć, jak z każdym krajem. A że my mamy podobną historię, bardzo podobny język. Wiesz, przed wojną część Polesia, tak, czyli ci Poleszucy, czyli swoi, tutejsi. Nie wiadomo, czy to Białorusini, czy Polacy, czy kto, ale no, nie jest to chyba bardzo trudne, żeby mieszkając tutaj i po prostu chcieć być Polakiem, na nim zostać. Co powinien wiedzieć? To kultura mniej więcej ta sama. Myślę, że po prostu starać się wtopić w społeczeństwo, działać tutaj jak normalny człowiek. No, nie trzeba wiele rzeczy, żeby się zintegrować, moim zdaniem. No. Trzeba być w tym kraju, zachowywać się jak u siebie. No, jakiś, nie wiem, nie robić demonstracji wielkich czy innych rzeczy, ale generalnie dla mnie ten, kto przekracza tutaj granicę z Białorusią, jeżeli jest oczywiście nie skoligacony z jakimiś tam określonymi kręgami, to jest very welcome i dla mnie jest normalnym człowiekiem. Nic nie musi dodatkowo robić, żeby tutaj zaistnieć i być sobą. No powinien szanować ten kraj, polski naród i tyle. Tyle starczy. No, przynajmniej na pewno historię naszego kraju to powinien znać obowiązkowo. Władać biegłym językiem i tak dalej, także to są te rzeczy najważniejsze. No i oczywiście też prawo. Też powinien znać, co wolno, co nie. Czyli przestrzegać takich po prostu praw i obowiązków obywatela. Znaczy, moim zdaniem każdy, który przyjeżdża do Polski, czy Białorusin, czy Rosjanin, czy Ukrainiec, kurde, moim zdaniem powinien się zaasymilować w miarę z Polakami i wreszcie i więcej nic po prostu. Kurde. Może mieć swoją kulturę, ale nie jakoś ostentacyjnie ją okazywać, kurde, i tyle. A w jaki sposób się asymilować? Asymilować w jaki sposób? Po prostu, nie wiem, moim zdaniem nie robić coś przeciwko ludności takiej, kurde, dajmy na to, tubylczej, która jakieś wrogo nastawienie być na przykład. A co powinien wiedzieć Białorusin, żeby stać się swoim tutaj? Ja myślę, że on dużo nie musi wiedzieć, bo my kulturowo jesteśmy generalnie bardzo zbliżeni do siebie. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці ProCompany дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена.